Bon, pa no, pa mi sigur un honor ku señor Bernard a duna mi awe pa dirigí algun palabra. Mi ke na un momento sumamente espesial, 75 aña ku partido PPA a fundá, for di aña 1949, su promé lider i vishonario e tempu ei tabata señor Juancho Eruskin, ku awe nos a honra ku e krans aki. I manera m'a bisa, ta un trayektoria largu di un partido sumamente grandi pa Aruba, pais Aruba, un partido ku a logra goberná e pais pa 20 aña konsekutivo i tabata e úniko partido ku a logra yega na 5 asiento di 21 asiento ku tabatin e tempu ei den parlamento. I naturalmente ta kantidat di lidernan ku, manera m'a bisa, mi no ke bai komprometé mi mes ku lubidá ningun awe, i p'esei m'a menshoná e promé i naturalmente último ku a karga e partido pa hink'é den parlamento, ku ta señor Benny Nisbet. Ku m'a hasi menshon di dje, klaro, tabatin otro lidernan despues di esei tambe ku a purba i tabata parti di partido PPA durante e último añanan. I awe, naturalmente, manera m'a bisa, ta un momento históriko, pasobra ta den porta di un elekshon kaminda ku mi persona tin e honor pa liderá e partido huntu ku mi ekipo, manera m'a presentá awe. 2 dia pasá nos a haya den apenas un par di ora, den menos ku 10 ora, e firmanan ku tabata nesesario. Unda ku mi kana den e dianan aki, bo ta haya práktikamente tur famia na Aruba ta bisa bo tende: mi tin òf mi ruman, òf mi tata, òf mi welo, òf hendenan grandi, bisawelo nan tabata forma parti di partido PPA, nan sostené partido PPA, nan tin nan rekuerdonan sumamente bunita di partido aki, ku un trayektoria ku nos ta selebrá awe, nos ta rekordá awe di 75 aña. I e meta ku mi persona, ku kurason den mi man, huntu naturalmente ku tur mi koleganan, i e kompromiso ku nos a hasi ta di sigui e vishon aki, e pensamentu aki di partido ku ta eksistí pa 75 aña, pa karg'é un biaha mas, pone den su gloria i perkurá ku e pueblo di Aruba, e hende ta sentral, no matter di unda bo ta bin, di unda ku bo por bin for di mundu, pa bin biba riba baranka aki, nos ke krea igualdat den tur sentido pa tur hende ku ta biba i naturalmente duna kalidat di bida ku tantu nan ta meresé.